Nok nukhungo rang puisani biyal, ogo mai kwrwi, sagori kwrwi tongwi tongkha Doyaram parao tongnai Kironmala Debbarma. Nok nukhungo rang puisani biyal hinmale sakbo bini hamthaya, yakung yak khora kompa khlaino tongwi tongkha, sep sap manya khlai. Teliamura bwkhastwi bisingo khopjaknai Khasia Mongol Para, Doyaram parao tongnai Kironmala Debbarma. Agini jorao agini haphango tongnairok Doyaram parano kaham para hwnwi sinimung riwi phai phano a sinimung le tai tongrwkliya. Agini haphangni jorao sep mana kok tongmani, phiyaba tabuk umor kai tongkha chakrajwk Kironmala Debbarma, bwrwichwk ragwibo manya bata, obo haino koktwma kasui phaikha. Doyaram para jora kaisao para kaham hwnwi sinijagwi phaimani, phiyaba o sinimung kagoj kolomo simino tongrwk sio, mukthango khe bele mungsa phano kwrwi. Haphangni sep sapni seplejakha Kironmala Debbarma. Agini haphango tongnai bodolrok sep sap rina kok tongmani Kironmala Debbarma, phiyaba o sep sap tai malangliya Kironmala Debbarma. Haste haphangni sep sapni seplejakha bo. Kironmala Debbarmani yakung yakbo hamthaya, khora kompa bo. Bini bwsajwk tongmani Reshmi Debbarma, bobo haino khora kompa, kaham khe himwi manya. Reshmi Debbarma yakung yak mayani bata man phano buma Kironmala Debbarma haphangni phaising tabuk sak jora bata manya kho. Nok nukhungo biyal bikhata wngwi tongwibo borokni ration card wngkha APL. Nok nukhungo biyal bikhatao kwlai tongwibo Reshmi Debbarma rem chuku jora simino rwng swrwngwi mansio, tai rwng swrwngna muchungwibo biyal bikhatani jarwi rwng swrwngwi manliya Kironmala Debbarmani bwsajwk Reshmi Debbarma. O khadomani koktwma khwnamani yagulo Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma thang sogwikha Kironmala Debbarmani nukhungo. Aro thangwi kubui kubuino nugwikha Kironmala Debbarmani birmanni kothoma khwnawikha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Kwdwkma bisi romwi obo hai kheno tongwi tongkha Kironmala Debbarma. Nainai kwrwi, sanai kwrwi, swngnai kwrwi, pok pok nogono kwlaijak Kironmala Debbarma. Nok nukhung chukya, ogo mai kwrwi, sagori kwrwi khlaino tongwi tongkha Kironmala Debbarma. Agini haphangni jorabo, agini haphang 31 bisi romwi haphango tonglangkha. Phiyaba aphuru thwngrwng simino thwngwi thangkha, hamkrai khe bele khlailangliya. Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma Kironmala Debbarma bai malaiwi bono kok rikha je mansak dati dati haphangni phaisingtwi sep sap bono manthok rinai hwnwi. Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma koktwma thumnaini bwskango sakha, tabukni haphang nayok Tiprasa lukurokni jwngjalno yakak rinani bagwi tei haini bagwi samungbo khlai tongo. Kebo seplejakya twi haste hani joto lukurokno sep sap rina bagwi samung khlai tongo tabukni haste haphang tei obono wngkha haphangni naharmung hwnwi sakha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Doyaram parao tongnai Kironmala Debbarmani kothomano khwnawi kha dujakha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Kironmala Debbarmani nok khungsa tongmanibo kichik michik kwkak mwkak. Kichik michik kwkak mwkak nogono tongwi tongjao Kironmala Debbarma. হ্যাঁ? কিরণ। Kironmala Debbarma. আচ্ছা, মেয়ের নাম? Nini bwsajwkni mung tamo? হ্যাঁ? Nini cheraini mung tamo? Midde. Reshmi. Reshmi Debbarma. Kami কলেজের সামনে, মাও হ্যান্ডিক্যাপ আর মেয়েও হ্যান্ডিক্যাপ। আমি শুনে আজকে তাদের জন্য আমি এসেছি। মেয়েটা ভাতা পেয়েছে এবং ওর মা ভাতা পায়নি, কারণ ডকুমেন্টসগুলি নেই। আমি সব ডকুমেন্টস রেডি করে দেব। ওনার ব্যাংকে পাস বই নেই এবং বিভিন্ন ডকুমেন্টস নেই। আগামী দিন আমি তাদের সব ডকুমেন্টস করে ভাতার ব্যবস্থা করে দেব। খুব করণীয় অবস্থা, দুইজনেই মানে হ্যান্ডিক্যাপ, শুনে এসেছি। তার জন্য আমি চিন্তা করেছি ওর কি করা যায়, আমি দেখব। আজকে আমি যতটুকু পেরেছি ওদেরকে আমি সাহায্য করেছি। আগামী দিন ওদের পাশে আমি থাকব। সরকার ওদের পাশে আছে, সবসময় থাকবে। মেয়েটা কি পড়াশোনা করে? পড়াশোনা বন্ধ করা হয়েছে, ক্লাস 10 পর্যন্ত পড়াশোনা করেছে এবং ওর মাও হ্যান্ডিক্যাপ, ভাতার ব্যবস্থা হয়নি, কিন্তু মেয়েটার ভাতার ব্যবস্থা হয়েছে, মারও ভাতার ব্যবস্থা করে দেবে। গতদিন 35টা বছর সিপিএমের শাসন ছিল এবং এই বিধানসভার মধ্যে আমাদের খগেন্দ্র জমাতিয়া যে ছিল, সিপিএমের 35টা বছরের মধ্যে তাদের কোনো কিছু মানে করোনা হয়নি। আজকে আমি শুনেছি, আগে শুনি নেই। আমি শুনে আমি দৌড়ে এসেছি ওদের বাড়িতে। আগামী দিন আমি তাদের যে সুযোগ সুবিধাগুলি আমি করে দেব, ঘরের ব্যবস্থা করে দেব, ভাতের ব্যবস্থা করে দেব এবং রেশন কার্ড, পিজির ব্যবস্থা করে দেব। কারণ ওদের মতন লোক একদম প্যারালাইসিস, 100% প্যারালাইসিস, অথচ তাদের ration card APL. ভাতের কোনো ব্যবস্থা হয়নি 35 বছরের মধ্যে। তা ওটাই বোঝা যায় প্রমাণ যে যারা গরিব থেকে গরিব, তাদের ফ্যামিলিতে অন্ত্যোদয়, BPL ration card ভাগ্য হয় না। আর যার গাড়ি, বাড়ি, নারী সব কিছু আছে, সিপিএমের টাবর টাবর নেতা, লিডার, তাদের বাড়িতে অন্ত্যোদয় রেশন কার্ড এবং BPL ration card. তার জন্যই আজকে 35 বছর পরে ওদেরকে বিদায় করেছে। আমি আমার বিধানসভার এটা আমি দেখব, আগামী কিছুদিনের মধ্যে আমি সব কিছু ব্যবস্থা করে দেব।